Hmailei ca zongah kan fale Bawi Nei Sang le Bel Cin Pa Pathian sin ah thlacamnak a si lai i nu le pa nih hmailei ah rak chuahpi hna law thlacamnak kan ngei hna lai. Bible ca ka rel hna lai. Fale hi Bawipa sinin kan hmuhmi ro an si. Thluachuah a kan pekmi an si. Sihmanhsehlaw Jesuh nih ngakchia cu a auh hna i, Ngakchia kha ka sinah ratter ko hna u, annih kha dawn hna hlah u, zeicahtiah Pathian Pennak cu hi bantuk mi hna ta hi pei a si cu. Hihi philh hlah u, Pathian Pennak cu hi ngakchia nih a rak i cohlan bantukin a cohlang lomi cu cu pennak chungah cun an lut bal lai lo, tiah a ti. Thla kan cam hna lai. Lei le van ah cungnung bik kan biak Bawipa kan Pathian, na fale hi zeidah kan si i na hnakkar ah na kan tenh i na kan dawt? Zeidah kan si i hi tluk in thluachuahnak na kan pek ti hi kan ruah tikah kan phak lo leng tiang in a si ko. Dawtu Pathian Bawipa, mi tampi nih tefa ngeih kan duh ko lio zongah Bawipa ngei kho lo zong kan um. Sihmanhsehlaw Bawipa na fale Sia Joshua Mang Neih Cung le Pi Sui Phun Ṭial cu Bawipa na dawt hna i Bawipa atu ah fanu fapa thluachuahnak na pek hna. Bawi Nei Sang le Belchin Par thluachuahnak na pekmi hna cungah na sinah lunglawmhnak kan chim. Dawtu Thiang Bawipa nu le pa cu zohkhenhtu le cawmkengtu an si. A ṭhantertu hna thluachuahnak a petu cu Bawipa nangmah na si. A thuin Bawipa nu le pa nih na cathiang chung kan hmuh bantukin na biakinn thiang ah an rak ratpi i nangmah sinah pekchanhnak an rak tuah, raithawinak an rak tuah. Dawtu Thiang Bawipa nu le pa nih nangmah sin i an rak pekchanhmi hna fale Bawi Nei Sang le Velchin Par hi run cohlang hna law cuticun nang nih run pom hna law thluachuahnak kan pekpiak ko hna tiah an ca thla kan cam. Dawtu Thiang Bawipa an hme te hin an ngakchiat te hin nangmah an cohlangmi fanu fapa run siter hna. Culawng silo Bawipa nangmah tu ning in nunnak a hmang khomi fanu fapa run siter hna. Nangmah hmaika le zapi hmaika mithmai ṭha a hmumi fale run siter hna. Nu le pa thluachuah a pektu Khrihfabu ram le miphun thluachuah a kan pektu fale ah nang nih run ser hna. Dawtu Thiang Bawipa an hme tein Bawipa an hmuh theihnak hi nangmah duhning a si i an kaan hlan ning zong hi nangmah duhning a si i an chimrelmi zong hi nangmah duhning a si i an tuahsernak zong hi nangmah duhning a si khawh nakhnga ding ca zongah nang nih lam run hruai hna law run cawnpiak hna law thluachuahnak kan pekpiak hna. An nunnak run zohkhenh run kilveng hna, an fimthiamnak run zohkhenh run kilveng hna law thluachuahnak pe hna in cawisang chin lengmang ko hna. Dawtu Thiang Bawipa cu lawng si lo, an nunnak caah zodaw tein nunnak an hman khawhnak lai Bawipa na bia in lamhruai zungzal hna. Nu le pa nih an cawnpiakmi hna, an chimhhrinmi hna zong hi nangmah na bia nangmah duhning a si i cu vialte cu Bawipa an nunnak a lang khomi, a zul khomi fanu fapa ṭha run siter hna. Nu le pa Bawipa an hmurka a chuakmi vialte zong hi nangmah na duhmi na bia na hmurka an si khawh nakhnga nu le pa zong nang nih run hmang hna law thluachuahnak run pe hna. Hi kan fale hna hi nangmah duhning tein a cawm a keng khotu, a ṭhihruai khotu hna nu le pa an si khawh nakhnga ding nang nih umpi hna. Hi kan fale te nih an herh an baumi ngandamnak lei khel zongah Bawipa ṭha tein a zohkhenh khotu hna nu le pa run siter hna law an herh baumi vialte a tuahpiak khotu nu le pa an si khawhnak lai nang nih thluachuahnak kan pek piak hram ko hna. Hi kan fanu le kan fapa Bawi Nei Sang le Belchin Par an nunnak an sining hi a thar in na kut chung kan chiah ṭhan hna i hi fale na kan pekmi cungah na sinah lunglawmhnak kan chimnak le nangmah na kut chung kan chiahnak hi nang nih kan cohlang piak in thluachuahnak kan pek piak ko tiah na sinah lunglawmhnak chim bu he Khamhbawi Jesuh Khrih min thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Bawi Nei Sang le Belchin Par Bawipa nih thluachuahnak in pe hna in in zohkhenh ko hna seh. Bawipa nih nan cungah a hmai tlanter seh law vel in ngeih ko hna seh. Bawipa nih mithmai ṭha in pe hna seh law daihnak in pe ko hna seh. Amen. Amen.